نظلم وإلى روح سيدنا نوير وربندني وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم بالدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala, kita panjatkan kembali ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana senantiasa Allah Ta'ala memberikan kita taufik hidayah, diberikan umur sehat walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan nikmat-nikmat yang kita sebutkan tadi, awak sehat, kemudian dapat hidayah taufik, umur ada pulang, sehingga kita bisa melaksanakan apa yang disuruh Allah Ta'ala, menambah-nambah amaliyah kita, menambah-nambah timbangan kebaikan kita, yaitu kita tadi sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Maka senantiasa kita berharap kepada Allah Ta'ala, mudah-mudahan ibadah kita ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jadi amal simpanan untuk modal kita selamat di dunia sampai akhirat. Amin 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 ya rabbal alamin. Karena apalah guna ibadah amun inya kada diterima orang ya lah, usaha begawi macam-macam misalnya tapi kada diterima orang, nah, sia-sia hitungannya. Maka apabila kita sudah cukup syaratnya, jika kita tadi hendak sembahyang maghrib, wudu sudah, jakanya sebelumnya junub mandi juga sudah misalnya, nah kemudian pulang aurat ditutup, kemudian kita sembahyang menghadap kiblat, pulang ikhlas pulang lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, cukup sudah syarat-syarat nang dipadahkan supaya diterima tuh. Nah kunolon ini sudah tasarah Tuhan kita aja lagi, tasarah Tuhan kita aja lagi. Nah, tapi kada wajib bagi Allah Ta'ala menerima, ataupun kita tuh kada wajib harus bagi Allah Ta'ala memperbuat apa nang dikehendakinya, atau Tuhan tinggalkan apa nang dikehendakinya tadi. Artinya apabila Tuhan terima alhamdulillah, amunnya kada diterima maka kita tetap aja melaksanakan ibadah. Kenapa ya? Karena kita hendak selamat tadi itu. Nah syaratnya diantaranya cukupi syarat dahulu. Nah syaratnya apa? Kalau hendak sembahyang sah, tutup aurat, menghadap kiblat, kemudian pulang pangarannya, berwudu sudah, pakaian rapi sudah. Nah maka harapan-harapan kita besar lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan diterima oleh Allah. Maka diterima itulah kaina akan mendapat balasan khusus. Orang nang diterima Allah tuh kena di dalam surga. Mudahan kita masuk surga barataan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian kita kembali meneruskan pelajaran kita. Karena kita berbuku ya Allah, berkitab ini, lalu pelajaran itu jalan terus. Nah jadi mulanya tertinggalnya sudah. Nah cuma kita tetap kita lewati, kita jalani terus apa yang ada di dalam buku ini, yaitu cabang iman yang ke-54 pulang. Apa? Yaitu malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cabang iman yang ke-54 yang disebut oleh Sayyidina Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani dalam kitab Qami'ut Tughyan, yaitu malu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasa Banjarnya supan lawan Tuhan, supan kada melaksanakan apa nang disuruh Allah itu. Maka bila kita malu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada wani kita kada menggawi. Kenapa ya? Karena Tuhan tahu. Nah, jadi Tuhan kada menggawi nih ja. Nah, maka bila kita kada menggawi itu,
malunya kita nih lawan Allah Subhanahu wa taala itulah mun kita kadang menggawi perintah Allah nih ada ancaman. Kalau malu-malunya kita biasa supan aku aja kada papai padahal tuh. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala ada hukumannya, ada sanksinya. Ada sembahyang misalnya, nah itu kada tahu disupan lawan Tuhan ngarannya. Atau kita napa ngarannya melaksanakan maksiat kada tahu disupan jalan Allah taala, menampayakan amalan kita siang dan malam naik lawan Allah Subhanahu wa taala maksiat misalnya, itu berarti orang tuh kada ada malu lawan Tuhan. Supannya bang menampayakan kemaksiatan lawan Tuhan. Nah maka bila kita menampayakan maksiat, Allah taala menampayakan juga azabnya kena. Ditampayakan ini kan bila kayak itu terus itu ini kena sanksinya. Tahu sudah kita baratan itu sudah bisa di dalam dunia, bisa di akhirat. Pastinya di akhirat sudah amunnya kada bertaubat. Nah maka oleh karena itu wajib kita ini ada rasa supan lawan Tuhan. Supan menampayakan kada bagus, malu kita kada menggawi napa nang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini ujian Nabi kita pulang. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, cuma biarna supan ini nih ujian Nabi kita kaina di akhir zaman tuh diangkat. Sifat malu itu diambil Tuhan kina. Lihat kita akhir zaman no ini. Orang kada tahu disupan lagi sudah hilang sudah supannya sudah. Mabuk-mabukan di halaman rumah biasa gitu ya Allah. Menjablai di hadapan bini seorang ada ya tuh masih aja na beragapanan bini orang misalnya ada orang yang kayak itu ada sembahyang orang laramina bang orang dilanggar di masjid hayya 'alas shalah nah seorang nah ya mana aja langgar aja ayo dulu aja kada supan kada itu akhir zaman dahulu orang bila kada ke masjid kada kalanggar tuh di rumahan berdiam. Ayo jajar kuitan kita nih. Enggak ada kalanggar ke rumahan, enggak ada ke masjid. Yuk jangan di luaran berdiaman ya. Wah ini orang biasa jadi jambatan-jambatan di gardu-gardu. Yang tersinggung nanti gardu lah. Jangan. Maksudnya itu apa ya? Inilah sudah akhir zaman ini sifat malu itu diangkat Tuhan. Wabil khusus juru ulama kita dari diri seorang perempuan. Nah, secara umumnya sifat malu itu diangkat kena di akhir zaman. Tapi khusus lagi kepada bibinian. Kada itu disupan lagi sudah. Nah. Pramugari itu ya Allah Arabitan selawarnya di hadapan tuan guru gannya cek ya. Mbak anu pun pin rabit mungkinnya ditampayakannya itu. Nah. Di pasar kita nah besang haja betapih ke pasar. Kita nang supan betapihan begamis ke pasar jadi jenang bini apa begamis ganti bang besalawar aja nang bubuhan nang seksi tadi itu laluannya ada tahu disupan kada bangun guring nah tapi rangkang duduk misalnya kelihatan salawar dalam kuning habang hijau macam-macam kada apa kayak itu wah ini Tuhan amun zaman kita lagi halus buhan pian lagi halus kada dina kayak itu ya Allah supan. Nah berarti kita ini berada di akhir zaman sudah. Zaman fitnah. Zaman nang bujur bisa salah, nang salah bisa bujur. Jadi bila pina nang mawali, pina badastar, pina bakarudung, terus padahan orang ninja. Bila pina nang begamis, pina bakupiah, pak alimnya jaran, pada itu nang bagus. Nang mana nang pina nang salawar nang simpak macam-macam itu nang harat. Nah mudahnya jadi malu itu diangkat Tuhan di akhir zaman kena. Maka malu itu setengah daripada iman coba nih. Nah, jadi kita pertahankan malu lawan Allah itu maksudnya malu berbuat maksiat, malu kita supan kita amun kada menggawi suruhan Allah. Nah, orang menggawi orang raminya pengajian, orang raminya sembahyang berjamaah, orang raminya tulakan ke majelis misalnya. Kita kada dia. Nah, itu kita hilang malu kita ngarannya. Sebelah menyebelah kosong rumah orang sembahyang tarawih misalnya nih lah. Mudahan kita panjang umur para tarawihan sudah ya Allah. Kada 100 hari kira-kira lagi tuh ya Allah. Ini kadang-kadang Rajab, Syaban, Ramadan.
fadlan minallahi wa ni'mah ya al-khalifatul awal khalifah Sayyidina Muhammad ya. Sekalinya seorang mun kakanakan orang labih laladuman ini nang Tuhannya laladuman juga ya orang tarawihan pada nah inilah nang dimaksud kada malu tuh kada supan ngarannya. Nah kada supan maka kalau kita hendak beriman di hadapan Allah Ta'ala maka diantara jar ulama cabang iman yang ke-54 harus ada kita berisi malu lawan Allah Ta'ala. Supan kita kada umpat beribadah, supan kita melaksanakan maksiat lawan Allah Ta'ala. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-haya'u minal iman wal imanu fil jannah wal badza'u minal jafa wal jafa'u finnar. Malu itu daripada iman. Nah, kalau orang ma'al haya'u minal iman, malu itu setengah daripada iman ya rajan. Sifat penyupan toh. Dan iman itu di dalam surga andaknya. Jadi artinya apabila orang itu berisi malu berarti orang itu beriman. Maka orang nang beriman itu pacangannya kina insya Allah di dalam surga kina. Ya lah. Harus ya jualan tadi tah harus ada kita marah orang wah ini kada itu disupan lagi kita barang supan berbuat maksiat supan kita kada umpat beribadah supan kita napa ngarannya kayak ini aja aku nih gawian kada ubah lagi kada bertambah pada umur makin tua makin jadi makin tua kita sekalinya makin tua makin kelakuan kita makin kada bagus. Nah harus ada kita berisi ngarannya malu atau supan. Kenapa ya? Tanda orang beriman diantaranya masih ada malunya. Bila inya mau bersifat nang kayak itu tak ada aja kebaikannya. Kenapa ya? Karena imannya itulah nang membawa ke dalam surga. Dan Nabi kita jelek perkataan al-baza'u minal jafa. Baza itu jaga kita itulah kasar. Dan jelek perkataan itu daripada kekasaran dan kasar itu di dalam neraka. Nah, jadi mun hendak kita mengetahui kita itu orang nang beriman, kita tuh termasuk orang nang dapat tiket di dalam surga, lihati ada kada rasa beisi sifat malu. Atau kita sebaliknya kada ada beisi penyupan lagi. Atau kita ini ada punggur kita inilah punggur kita ada dahan kita di dalam neraka. Napa ya? Pander kasar, jelek perkataan, kada bagus pemandiran. Itu jasidin punggurnya ada di dalam api neraka. Sedikit-dikit orang tersinggung, padas pandiran macam-macam misalnya, kada asaan menyembati orang. Kada tahu malu lagi sudah kami macam-macam misalnya itulah pandiran kita nih kada nyaman didengar menyembati orang kada bagus misalnya berarti itu ujar Nabi kita napa ya kekasarannya itu di dalam neraka kena. Nah itu jadi mungkin kita muntung kada kasar kada sifat malu kita supan kita lawan Allah Ta'ala supan kita berbuat maksiat jangankan lawan Tuhan lawan makhluk aja tuh kita disuruh bersupan juga. Tuh ada orang hati-hati itu Nabi ya tuh nak ada melihat kajar jakuitan kita rajin nah makan berdiri tuh nak ada orang tuh aja nah supan kita lawan Allah Ta'ala peraturan Tuhan harus lebih supan lagi kita supan sambati orang supan dipermalukan orang kalau kita nilai berbuat sesuatu nang kelihatan orang nih kada bagus nih kita supan kalau sambati orang kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala bang makin nyai lagi mau Tuhan hendak mempermalukan kita ada derajat kita kada mau naik-naik lagi sudah. Nah, kenapa kadang-kadang kita itu itulah lawan manusia supan, lawan Tuhan kada. Nah, buktinya apa? Masih aja kita kada bayar sembahyangan. Masih aja kita mempertahankan nang prinsip kita napa ya kaina aku bila sudah tuha turun naik sembahyang ha. Kina bila sudah berumah kina turun naik sembahyang dia. Wah ini bang kaina dulu jar. Belum anu lagi aku aja masih parlo lagi. Nah aku aja puasa berapa hari pian Ramadan puasa seminggu aja ulun puasa napa masih
belum siap lagi jar. Nah hitungannya kada supan kita lawan Tuhan. Maka sifat malu itu ujar Nabi kita nama minal iman. Terus kemudian dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al haya'u wal ayyu syu'batani minal iman wal baza'u wal bayanu minan nifaq. Malu dan sedikit perkataan itu dua cabang daripada iman. Tanda orang beriman inya ada beisi sifat penyupan. Yang kedua inya kada tapi banyak bepandir jisiden. Itu syu'batani dua cabang daripada iman. Nah, wal baza'u wal bayanu minan nifaq. Dan jelek perkataan, pendiran nang kasar, nang kada bagus, wal bayan dan banyak omong itu daripada munafik. Nah, itu Nabi memadahkan artinya bila orang tuh kasar pemandiran, kemudian pulang pandir, kada betakar jurang pandir terus, itu kebanyakannya banyak dustanya. Kenapa ya? Maka Nabi memadahkan munafik karena di antara tanda orang munafik itu bilanya bepandir berdusta. Maka bila orang tuh banyak pandir biasanya banyak uyahnya, banyak bumbunya. Sedikit aja nang bujur sisanya bungul sidin barataan. Kita tahu aja lah mun berkisahan mulai jam jaga malam orang nang jaga malam, maaf nang jaga malamnya pandir-pandir. Tapi nang kau dipetik tuh sedikit aja. Sisanya nang itu gurunuman wara. Kada ada nang dapat diambil faidah tuh kada ada. Nah, kenapa maka Nabi kita menyebut orang nang banyak pandir itu dan jelek perkataan itu munafik? Kenapa ya? Ujar sebagian ulama karena bila kita banyak pandir, ya tadi banyak berdusta. Kemudian pulang napa ngarannya perkataan kita mesti banyak nang kada bagusnya. Kalau orang nang bagus itunya kada banyak pandir, kalau kada sampai nang kada bagusnya keluar, ampehnya pandir sudah. Masa dikitannya pandir saparlunya aja. Maka akan timbul munafik. Nah, munafik ya tadi bisa berdusta kena. Maka orang munafik ini bisa mengulah-ulah kena kalimat-kalimat nang bagus-bagus pulang sehingga kada mau habis-habis bepandir tadi itu. Jadi sama laman kada dah habis sampai subuh ya kada mengantuk-antuk mata ada aja kisah terus. Nah, kenapa ya? Karena orang munafik itu dalam di kisah Nabi Bahri itu kenapa ya? Kada ada nang diambil faidah lagi sudah. Semuanya mengambang aja pandirannya tadi itu. Nah, jadi kada ada hujung-hujungannya nang itu, nah kada ada yang diambil itu. Maka bilanya sudah dicap oleh Allah Ta'ala oleh Nabi kita orang munafik, lalu koler tu kena sembahyang, koler tu kena berzikir. Kenapa ya? Pandiran nang keluar tadi itu kada ada maknanya. Lalu bila kita muntung nih banyak nang kada bagus, nang bagusnya kada mau laginya karena banyak nang kada bagusnya sudah. Ya jualan kita tuh lah muntung kita nih muka tujuh menyembati orang bawa aja berzikir taliur tuh bang. Bila kita nih muntung kita pendustaan jaka katujuh bersumpah-sumpah misalnya katujuh napa karena kada bagus nih bawa aja nang membaca subhanallah subhanallah paling 2 kali baca subhanallah subhanallah aja betul tasbihnya aja berjalan seorang anak atau nang subhanallah aja subhanallah ujungnya banlas lagi ada tapi jelas lagi sudah banlas Allahu akbar aja 2 kali aja Allahu akbar ya tasbihnya mau nah kada diizinakan Tuhan lagi muntung kita nih nang baik-baik berucap kenapa ya karena banyak anak kada baik sudah kaku muntung kita ini. Nah itu jadi ulama tasawuf tulah apabila hendak kita itu menyebut nama Allah maka muntung kita ini jangan menyebut nang lain daripada Allah. Apabila kita rancak menyambat nang lain, Tuhan kada mau disambat. Sambat ya kita ning itu jangan sambat terus. Aku dah kon lagi. Jadi kita berzikir la ilaha illallah la ya. Lalu ngalih kaku muntung ini. Nah, itu nang dalam ilmu sufi itulah amun hendak kita disebut oleh Allah, maka kita dahulu menyebut nama Allah. Nah, apa maksudnya itu ya? Artinya mun hendak kita diganang oleh Allah rezeki kita, umur kita supaya nang Allah tuh mengabulkan ampun kita dahulu mau menyambat ngaran Tuhan. Nah, pamannya ngaran Tuhan tuh ya berzikir, sembahyang mau Allahu akbar
Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu menyebut nama Allah baratan itu. Maka banyak harapan kita pun akan disebut oleh Allah juga. Ketika kita dapat musibah, ya Allah, ya sudah ya Tuhan, selesai musibah kamu, selesai kita. Nah itu dalam ilmunya tuh. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, istahyu minallahi haqqal haya faqalu inna nastahyi walhamdulillah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man istahya minallahi haqqal haya hifdzur ra'si wa ma wa'a wa hifdzul batni wa ma wa'a wa dzikrul mauti wal bala wa man aradal akhirah tarku zinatil hayatid dunya wa man fa'ala dzalika faqad istahya minallahi haqqal haya. Artinya ujar Nabi ini, hendaklah kalian malu kepada Allah sebenar-benar malu. Bujur-bujur je Nabi kita ikam tuh supan lawan Tuhan. Jadi ujar sahabat, sungguhnya kami sudah bersifat malu. Alhamdulillah, artinya itu apa ya? Kami lawan Tuhan supan ya sudah. Nah, buktinya ya jalan tadi tuh. Kami napa jar Tuhan, kami menggawi. Jar Tuhan sembahyang, kami sembahyang. Jar Tuhan jangan, kami kada. Ujar sahabat nih, alhamdulillah kami panyupan aja lawan Tuhan sudah. Kada ada nang pelanggaran-pelanggaran nang kami langgar. Dan perintah Allah kami jalankan, malu lawan Tuhan kami. Nah, lalu je Nabi kita, kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang malu kepada Allah sebenar-benar malu, amun orang tuh bujur-bujur panyupan lawan Tuhan, maka ia akan menjaga kepala dan isinya, dan menjaga perut dan isinya, dan mengingat mati dan kebinasaannya. Dan siapa yang menghendaki negeri akhirat, maka ia meninggalkan dunia dan perhiasannya. Dan siapa yang memperbuat yang demikian itu, maka berarti ia telah malu kepada Allah sebenar-benar malu. Artinya apa ya? Kada cukup nangaran supan lawan Tuhan itu melaksanakan perintah Allah Ta'ala aja, meninggalkan larangannya tuh jasidin kada cukup ya Nabi. Tapi nangaran bujur-bujur malu lawan Tuhan, benar-benar malu itu apa ya? Kepala kita nih, menjaga kepala dan isinya. Pikiran kita nih, jangan sampai kita berpikiran buruk lawan Allah Subhanahu wa taala. Pikiran kita jangan kita isi nang kada bagus. Nah, kita nih kan kepala kita nih kan macam-macam dalam isinya nih. Amun pindah kada berduit, ya Allah mencari duit kita. Amun kita takkan galau, nah apakah isinya nih? Kadang-kadang ada di kepala kita ini nang suuzan lawan Tuhan tuh ada. Kalau orang nang boju-boju mau lawan Tuhan, jadi Nabi kita kada adanya, ini isinya dan kepalanya tuh bagus barataan. Namun kita berarti kita ini belum lagi kamakam nang ini nih. Ya minimal kita ini malu lawan Tuhan tuh menggawi apa nang disuruh, dia Tuhan jangan kadeweni kita. Nah itu. Nah, aku sudah sembahyang sudah, kenapa lagi? Maka kenapa maka mamanya nang ini pindah nang ngalih bana dibawai, padahal ku ungkusi sudah, padahal napainya hendak sudah rumah ku tukarakan, cuma bila dibawai gotong royong kaina terus ya Allah. Kenapa maka kaina ya Allah misalnya. Nah, jadi kita lalu ada nang menyalahkan Tuhan misalnya. Nah, itu berarti kita tuh belum lagi jasin bujur-bujur malu lawan kepala kita aja hanyar. Jadi isi kepala kita lawan kepala kita ini harus nang bujur-bujur bagus dibawa ibadah jo lawan Tuhan. Dan menjaga parut dan isinya. Orang nang malu itu jangan sampainya parutnya dimakani nang haram, dimakani nang kada jelas ampunnya. Ada kita nih kan pun siapa nih aja bila kada ada aku makan jar. Nah, datanya pun siapa kan lagi. Atau kita berjalan mana mobil makan dan sekalinya ada bakantungan hirang. Bebulikah tarus kalian. Sekali bebulik dijejak-jejak isinya hati sapi. Amun ku bawa bulik anu malarang hari ini makan daging ya Allah. Nah cuman ampun siapa ini nih, lalunya orang beilmuhan
boleh aja dibawa ajar daripada mubazir, bawa aja lagi sudah. Nah, kalau dalam ilmu tasawufnya lebih baik kita tinggalkan daripada kita mengambil tadi, walaupun hukumnya boleh napa ya. Jadi kita boleh itu mengambil tuh ya, karena ini munnya dilihatakan kan ada mobilnya prak ya habis nih kata pakai kada kau dimakan apa-apa lagi sudah. Nah, mubazir sayangnya. Nah tapi bilanya ada orang mencari kena dalam hukum fikihnya wajib mengganti. Nah, lain kita melihat tukang sayur gugur karupok 2 buting teplok aja gugur. Nah gugur aja lihat takannya lagi orang karupok pian gugur ndak. Ini kada mbahnya lewat sudah lalu seorang datang karupok siapa yang ini ya oleh aja. Nyata seorang melihat pada ampun orang gugur 2 buting misalnya. Nah itu nyata haram hukumnya itu sudah. Ini kita kada melihat ada gugur barang situ. Lalu aja kita amun kulihatakan yang ini ada mobil ada macam-macam kena. Hampis saya sia-sia ini, ayo aku bawa. Tapi kita di hati kita bila ada nang mencari ku ganti. Nah itu dalam ilmu fikih boleh. Tapi dalam wara bab tasawuf lebih baik kita tinggalkan. Nah itu sarah orang hancur kan apa yang penting seorang kada mengambil. Nah jadi jangan sampai jadi orang nang bujur-bujur malu lawan Allah itu jangan sampai dia mengisi parutnya itu nang kada bagus. Jaga parutnya di sini. Nah, kita tuh kadang-kadang tuh amun nang nyata-nyata nang haram tuh insyaallah kada pang kada ada. Cuma nang kadang-kadang makanan di pasar nang kada tahu Tuhan. Kadang-kadang orang nyembeli ayam ya Allah, nyembeli ayam belum lagi mati ayamnya tiba orang ke banyu panas sudah masih begegeh-gegeh lagi. Nya kada salah amun sedang salang dimati kan lambat nih disungsang dulu. Kadang-kadang orang nang buhan pahayam matanya besu balik timbainya ya matiannya. Nah, amun kita tahu melihat orang nangka itu penyembelihannya tuh haram kita memakan. Udah boleh ya Allah, karenanya mati di banyu. Atau kita nyembeli itik. Sekalinya itiknya lari, sejam hanya mati. Sekali hati mati di sumur, itu dalam hukum fikihnya haram hukumnya buang. Tapi mun orang nang berjualan bian sayangnya dibuang, dipaculinya bulu-bulunya jualnya. Jadi kita berapa itik saja kita 50 jurangnya. Ya, kita makan aja lagi ya. Nah, kita paling itu nang kada tahu. Tapi dalam hukum fikihnya halal aja. Tapi lihati apabila kita tu pina malas sembahyang, apabila kita itu pina koler mengaji, bila koler hendak nang berdiri pina ngalih bila hendak sembahyang tu berat benar. Itu berarti ada tuh makanan-makanan yang kita kada ketahuan halalnya tapi kita makan. Tapi hukum agama membolehkan aja karena kita kada tahu. Setiap nang kada tahu tuh kada ditakuni orang. Ya mobil lampu merah taruh saya masih pret je polisi. Pak Ji, helmnya mana? Kada melihat kalau lampu merah. Melihat nah bagan lampu merah tuh Jesiden. Kada tahu kayak kamu aku hanya kasini. Wadah kami kada lampu merahnya aja. Karena maka ada behilem, aku udah behilem jar. Kamu orang mana garang? Aku orang tuh Gunung Meratus. Oh orang tapi ya jangan lagi palah aja. Udah boleh lagi lah jangan nih. Nah kayak itu dipadahi. Jadi kita kada tahu dihukum ya lah nang kada tadi kada tahu nih pada itu kada besok ayamnya mati nang sudah belum mati sudah dirandam di banyu panas misalnya. Nah itu dalam hukum fikihnya kada apa-apa karena kita kada tahu. Tapi kita nang tukang gawi nang melihat haram hukumnya itu. Kenapa ya? Karena itu kada boleh dimakan. Nah amun jadi paro amun kita makan kada dalam parut kita ya kan? Mesti ada tuh efek sampingnya kina walaupun hukumnya boleh tadi itu nah itu apakah kita tuh kadang-kadang telah dan mengingat mati dan kebinasaannya itu jisin orang nang malu lawan Allah. Dan siapa yang menghendaki negeri akhirat amun bujur-bujur hendak selamat dan ia meninggalkan maka ia meninggalkan dunia dan perhiasannya. Maksudnya meninggalkan dunia ini bukan kita pindah kemana lagi kita mati pun kena dalam dunia juga. Nah maksudnya itu kita kada tapi hendak lagi sudah tak lalu nang menganggap rumah kita nih jaka kita tulah misalnya yang penting rumah ada sudah marah hendak nang orang di sebelahnya anak rumah pian nih Pak Pak Ustaz bagus dia nih di catnya hijau ke pulang aja. Jadi kita kada ini kan cukup sudah kada tapi hendak lagi
terlalu bermegah-megah tuh nah. Mobil pian kada berganti ini anu aja kita sadangan ini cukup aja sudah. Adik kita ini memang cukup tuh karena ada duitnya ya kalau hendak kayak rumah harap juga nah itu berarti kita dalam diri kita tuh masih hendak benyaman-nyaman dalam dunia. Ujian Nabi kita mun hendak memilih akhirat dunia nang ini kita kan tapi mikirakan kenapa ya karena lain rumah kita sementara menyiwa aja di sini kita sementara singgah aja kayaknya kan assalamualaikum dadah kita tulak ini berapa tahun kita cuma lawas pak nggak ada tahu kita lawasnya ada nang 30 tahun ada nang sampai 60 ada yang 100 tahun nah kadang-kadang kita itu menganggap dunia ini rumah kita nang asli lalu ngalih pindahnya makanya jurang lah bila kita nih menganggap dunia ini rumah kita mati ngalih kena ngalih matinya kenapa ngalih mati itu ya kita rumah kita ya pak kita menganggap ini rumah kita sudah nah kita cat buju-buju kita baiki buju-buju mobil kita anak perabotnya ini macam-macam jadi orang assalamualaikum Pak Ji pian malam ini juga pindah yuk kita buju apa aku pindah rumahku sudah ini lain rumah pian di sana jauh lagi aku udah tinggal mana akan pindah aja ya nang disuruh orang gempa bumi Pak Ji pian berjauh pada sini kada aku kada papa juga di sini jangan adalah burung ya mati ya lagi sudah banjir pian pindah pian banjir di sini jadi jenang ampunang ini nang ini nih kada aku biar banjir di rumahku juga di sini jar ada kalau nak mau pindah jauh orang nang kayak itu Tuhan nyata-nyata nang sudah banyak sudah kada jauh sini aja selamat aja aku mau mulai behadi di sini 10 5 60 tahun sini aja sudah nah, kada lawas larut rumahnya larut terus ya. Nah mudah kayak itulah bila kita merasa ini rumah kita kada akan pindah ngalih kena ya nang mati itu ngalih jurang nah, padahal rumah kita aja Tuhan lain di sini rumah kita di dalam surga kenapa ya karena datuk kita Nabi Adam itu di dalam surga diciptakan Allah Ta'ala disuruh babuli kasih itu pulang bahasa disuruh kasih tuan barataan jangan bertinggal di sini kita malaikat Israfil nih muntungnya sudah ada titiupannya sudah coba belah tipian bulan tuh nanya aja bulan tuh kayaknya kalau nanti nanya ini parak salam sudah dah bilanya assalamualaikum kiamat tam sudah nanti bulan tuh ada ada awakannya aja nah jadi juga rajin tuh ini sudah tuh berdiri sudah rokok sudah sujud sudah ini kita nih kayak ini sudah nah bila jasiden assalamualaikum lawan malaikat Israfil waktu Nabi kita Israfil tuh melihat sudah ada di nih titiupan tuh sudah ada di muntungnya sudah Nabi melihat dunia nih gambarannya bungkuk nini tapi ba emas ba intan nah bunga saya masih padahal nini gaul ngarannya ya kita ketujuh masih itu di zaman Nabi itu sudah tuha sudah nah bila sudah jatuhan tiup tancuram kita sudah tinggal nang muntungnya sudah balamak sudah sini dah pus ya tiupnya kiamat sudah kita sudah nah rumah kita nih hancur barataan kita menganggap rumah tadi makanya ya kita mun orang je Nabi kita nih amun orang menghendaki akhirat inya hendak nyaman di akhirat inya harus meninggalkan dunia tunggal di kita perhiasannya nah jadi maksud perhiasan itu tuh kada tapi lalu kayak orang nang pinanang becaris besaing sampai kada kawa sembahyang maghrib berjamaah lagi sampai kada kawa 4 pengajian lagi sudah pol kita digawian kita tadi itu nah mendirikan rumah nah berarti rumah kita itu adalah perhiasan ngarannya tapi kalau kita mendirikan rumah untuk gesan di akhirat artinya apa ya aku nih maulah rumah gesan anu juga bersalamatan sementara di sini aja namun kita sementara itu mun ada orang sapengajian kita sampatakan amun ada orang bang datangi amun ada orang napa ngarannya orang pengajian umpati karena kita kada tapi talalo juga rumah kita tadi itu nang intinya nih yang ini nang intinya nang akhiratnya ya kita mulai daripada maghrib tadi sampai isya ini akhirat bujur kalau sudah sampai ke rumah itu ada dunianya sudah nah maka dunia tadi itu Jesiden jangan terlalu dipikirkan nang kita pikirkan tuh kayak apa supaya maghrib sampai isya ini jadi pahala barataan ayo kita dudukkan duduk kita nang kayak ini nih mudah-mudahan ada nilainya di hadapan Allah Ta'ala karena kita ada dunianya paling bagi untuk kena sambuting seorang ya lah itu daripada warai kita kada menghendaki itu ya Allah
Kita di sini niat desa bujuk lillahi taala, datang hendak ke masjid, hendak kelanggar, maka melaksanakan suruhan Allah. Allahu Akbar, ampun Tuhan barataan. Basalam pulang langsung kita bawai bawiritan akhirat barataan. Habis itu sembahyang sunat akhirat juga. Duduk pengajian kada debat dunianya. Kalau ada nang haji siapakah ketua kana. Nah, catat guru nang pengajian siapa-siapa. Berapa gram? 100.000 saurang aja. Kada ada juga kita nang kaitong lah, kada ada. Jadi kita semata-mata keyakinan kita Allah membalasnya itu aja. Sampai kapan ini jakanya pian bulik nih lah ke rumah nih, membuka warung nih, payu aja nih, Paji. Ada gula ka 2 kilo, ada ka uyah, ada ka ini. Alhamdulillah aja pian pengajian guru mulai maghrib sampai isya tadi aku dapat duit 200 aja pian. Pian pengajian dapat apa? Bubuhannya situ ada dai. Aku dengan pen pengajian tadi itu 300 orang menukari barangku aja. Nah itu dunia bujur itu. Kita pang mana nih? Amun kita kada yakin lawan Allah Subhanahu Wa Taala rugi 2 kali kita, dunianya kada dapat, akhirnya kada dapat. Makanya kita ya tadi tuh bang, yakin akan bila sudah kita duduk di majelis ilmu, di tempat di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, kita sedang dijamu oleh Allah Taala, kita sedang dilayani oleh Allah Taala. Minimal jauh ulama kita pelayanan Allah Taala, bulik kita daripada majelis itu, dosa kita diampuni Tuhan. Itu paling minimal sudah. Dilayani Tuhan. Masuk pian ngalang assalamualaikum ya pian masuk. Ini sudah Allahumma fili dzunubi waftahli abwaab rahmatik. Masuk depan di silakan. Nah, itu ini kan yakin aja nih rumah Allah Taala nih. Nah, silakan. Kita aja pian datang ke rumah ulun. Masuk san ya san. Mana banyu manya gugudo sanga, manya limping sanga aja kok. Paling gede limping disorongi, punya ada pisangnya. Amunnya ada makanan, mun ulun sugih kada itu. Telepon KFC, telepon wong Solo datangi coba. Wah, aja ya san misalnya, masyaallah makanannya ikan. Nah, ini Allah Taala Bang, lebih pada itu lagi lawan kita nih. Diyakini, cuma kita nih warai ha. Nah, keyakinan kita tuh kada ada. Padahal keyakinan kita itu seharusnya itulah bila kita berdiam di rumah orang sugih kita pacangan nyaman. Bila kita tuh berdiam di rumah orang sugih pacangan nyaman kita. Nang Allah Taala nih itu Tuhan kita nang menjamin kita dunia akhirat. Lalu kita berdiam di rumah sidin nih selama mulai maghrib sampai isya nih, sabar aja, tenang aja, alhamdulillah, santai. Kita kadang-kadang mun sudah sejam hostnya aja apa ini aja, nah macam-macam itu syaitannya ada mun ulun tuh pernah maya dikunyuk kayak itu pang sudah keyakinan ulun tuh sudah. Pokoknya bila kita duduk di pengajian di depan guru, duduk ular sembahyang, itu kita sedang berhadapan lawan orang yang menjamin kehidupan kita. Salah sambat aja lagi, ya Allah ulun perlu duit, ya Allah ulun perlu ini, ya Allah. Nah kita jadi sambati lapor aja Tuhan, sambati aja lagi sudah. Nah, itu kita lawan Pak Presiden Pak Ain ini presiden mengebulakan, ya Allah nah cukuplah aja. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala Bang sampai ke akhirat dijamin oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nah itu. Nah, kemudian maka presiden mun kita desa bujur-bujur menghendaki akhirat, dunia yang ini jangan sampai kita menganggap rumah kita perhiasan-perhiasannya tadi. Dan siapa yang memperbuat yang demikian itu, maka berarti ia telah malu kepada Allah sebenar-benar malu. Itu nang bujur-bujur Nabi kita. Kemudian dihikayatkan bahwa Sayyidina Umar radhiyallahu an, kita tuh duduk di majelis, duduk rasa sembahyang, duduk pengajian, waktu tuh mudanya beberkah, lawas benar. Tapi bila duduk melihat TV kada kerasaan isya, maghrib boleh ke rumah, buka TV, kada lawas, isya ada leja, nya kada waktu berbuang. Tapi kalau kita isi mengaji aja pian, mulai maghrib sampai isya lawasnya isya lagi, lawasnya isya aja, ya lah, isi aja pengajian nang kainnya, lawasnya aja berapa aja, bepala duduk. Tapi bila kita duduk di warung, mulai jam misalnya itulah sampai yang subuh atau duduk sampai jam 10 ada kerasaan, jam 10 udah lejar. Nah, tapi membawa puasa pian. Sekitar bulan Ramadan tuh. Wah, jam berapa Padahal kayak itu hari lain kan kayak itu juga. Cuma kita bawa beribadah, lalu beberkah waktu tuh beberkah.
Beberkah salawas. Nah itu tuh ulama-ulama bahar itu umur sama pada 40 tahun, pada 60 tahun, tapi kenapa maka ibadahnya banyak benar? Itu Bang tadi sini orang mah ada kita nih kan ibadah kita di HP sudah. HP itu Bang bila sudah beli ke rumah coba ulun kan juga kadang bila sampai ke rumah ambil HP barabah membaca WA orang tuh bila berjam-jam kada kerasaan. Malah di Facebook orang nang kada kerasaan jaka betasbih itu 1000 ada salawat nyala mulai mana ini kita seikung coba seikungnya barabah melihat di HP baca WA tertawa sorangan hihihi merasa tersurang tertawa sorangan nang seikungnya la ilaha illallah la ilaha berapa tasbih hikam tak kada kerasaan berapa nya nah 1000 aja kamu berapa sabarisan aja baca WA tertawa-tawa aja orangnya itulah kita berkah waktu tuh nah tergantung kita seorang sama orang sugih, orang fakir, orang pedagang, orang alim diberi itu waktu 24 jam sarah aja lagi mau hendak berberkah waktu bawa hapian membaca buku bawa hapian bertasbih rasa kayak itu tuh nah sama kita nangka ini juga ya Allah nah, terus kemudian salawas kalau sudah ya Allah nah salawas sudah bahwa Sayyidina Umar radhiyallahu an dikit lagi nah. Bahwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ia melewati satu gang di Madinah maka tiba-tiba ia bertemu dengan seorang pemuda yang sedang membawa botol di bawahnya artinya pemuda aja bawa botol maka berkata Umar wahai pemuda apa yang engkau bawa di dalam pakaian engkau itu malah Sayyidina Umar nah nyimpannya gitu nah apa tuh di bawah tuh maka takutlah dan malulah pemuda itu kepada Umar. Sayyidina Umar menakuni bahaya Umar ini kalau Sayyidina Umar menakuni mun aku pada ini mabukan ini khamar bahaya nih lalu disimpaninya nah karena yang dibawanya sebenarnya adalah khamar kemudian ia berdoa di dalam hatinya wahai Tuhanku jangan engkau permalukan aku dengan Khalifah Umar tutupilah kesalahanku di sisinya maka aku tidak akan minum lagi khamar selama-lamanya nah kayak itu ada dapat dibawa tuh aja sudah. Jadi jangan Umar, ini bahaya nih mun ketahuannya nih. Ya Allah, jangan dipermalukan ya Allah, ini bahaya di sepandangan karena hukum kan bahaya itu orang bila minum kan hukum. Bila pian menyimpan aib ulun, bila pian kada menyimpan kada lagi minum sudah. Nah kan berarti malu lawan Allah Taala, malu lawan Sayyidina Umar juga nih. Kemudian ia berkata, wahai Khalifah Umar, yang aku bawa adalah botol cuka wahai Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar memeriksanya mana coba sini Bang maka ternyata khamar itu sudah berubah menjadi cuka kenapa ya karena inya sudah ada berazam lawan Tuhan padahalnya imbah teler nih tapi karena ada masih malunya lawan Allah bukan hanya lawan Allah aja lawan Sayyidina Umar supan nih lalu minta ya Allah jangan supanakan ulun ya Allah nah ulun kada lagi tuh minum sudah han lawan makhluk aja besi malu sudah diberi Tuhan karamat sudah nah apa karamatnya ya asalnya khamar jadi cuka tapi nya beisi janji mun pian simpani aib ulun amun pian tutupi aib ulun kada bakalan minum khamar lagi selama-lamanya oke ya Tuhan ikam kada malu napa tuh dibawa cuka ya Allah sekali milati oh iya aja cuka juga aja nah bakaramat langsung imbah nang jujur lawan Tuhan karena ada besi sifat supan lawan Tuhan tadi nih nah, itu selama-lamanya pemuda tadi kada minum-minuman lagi sudah kemudian dan diantara adab seorang hamba kepada Allah yaitu bahwa hendak ia selalu bersifat malu kepada Allah Ta'ala karena kita sambung di minggu akan datang insya Allah nah panjang lebar kita membicarakan masalah ini mudah-mudahan kita ini diberi Tuhan masih ada sifat malu kita lawan Allah sehingga napa kita dicatat oleh Allah orang nang beriman kenapa ya karena Nabi kita al haya'u minal iman malu itu setengah daripada iman mudah-mudahan anak-anak kita baratan yang saleh-saleha komplit kita diberikan keamanan ketenteraman keselamatan oleh Allah Ta'ala hidup kita diberkahi Allah Ta'ala dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat amin amin ya rabbal alamin al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu